Manipur oiriba current situation ase santi da purakna bat tangdu leitana leibagi damak center na peace committee ama semlakre hairiba peace committee ase governor Anusuya Uiki gi het makhadari miyo yankai mathoi gi panel ni basida honorable chief minister N Biren Singh Suyauri meitei dagi apun ba representative masing kunmanga kuki community dagi miyo tara mathoi madi naga community dagi miyo tara amasung muslim community dagi miyo ahum loinana Nepali community dagi miyo ama Maitai community gi Maikai dagiti center semlak liba peace committee asibu welcome tawi hairi adubu kuki community dagi yaning da phongli hai amasung makoi haraudi maramdi makoi da mangjauna na khanghan biram desini kuki organization kharana honorable CM N Biren Singh bu yawhal I haibis objection tawi hairi isma jona irakpa news report amagi matung inati kokomi organization coordinating committee on Manipur integrity na asumna mod phongdok li high public singi demand haibdi illegal immigrants amadi narco terrorists singi mathakta action lawdri phawba santi hekta karam lakani sini source kharana asumna high kuki community dagi panel sida chalak laba mioi sing meeting sing da attend tawdaba yana lai sini masina gasigi paw duni hayang natraga hangchit wakhan change oiki duna natraga center gi wa indura peace talk lomda jangsi lakani haibagi thajaba amadi asum thamjari Manipur da thokliba dok asira mang takhiba badi sibagi masingsu yamkhalakle bar council of Manipur gi chairman Sarangthem Raj Bihari na asumna hai ki hairi ichin inaw ki marakta khut thoknari base yangnari job togodabani semlek liba peace committee asina first step ne amasung step by step peace lom da changsinaba honagadabani Amorom the Honorable Chief Minister M. Biren Singh Amati Magi Cabinet ki colleague Singh na Prajab Miam the peace ki damak athot pa appeal thambaga loina directly peace ki chance pipina ba amasung center da thajaba thambaga loina state government ta thajaba thambiba amasung santi da purakna ba hotnari basida mateng pangbiba secretary ta laiba chief minister ke darbar hall da media gi mang da wa thambada honorable CM na haiki state government na normal si da purakna ba yamna kana hotnari mahang na makhata na haiki minister sing MLA sing amasung official sing affected mioi sing bu evacuate tawgi thabak kana chathari relief camp sing setting tawbaga loina security pina ba yamna kana hotnari amarom da Dimapur Meitei community na su santi purakna ba appeal kana rakli makoina high conflict asina maram oiraga praja miyam gi punsi bu awabu henbaga loina mai kai kya ta awaba anaba kya thengna halle amasung apun bu oina santi gi mai kai da lakna bu hona pham thokle organization asitana tana the mits na non profit organization quality education people thawai yaun hon irbu organization asina su peace ki appeal yamna kana thamlakli ima indor ichi chal amati angang nubi kya awaba ta leinari Manipur leiriba punamak na khan thapam thokle haujikti anoba peace ki lambi amata lakna ba hona tangai patra haibasi mai kai kya dagi laundarakli so thanks for watching